Дала сийлахь хилла долчу Къуръан чохь боху вайга: керстаналла деш, куралла еш, Ӏеса, песакъ лелларг милла велахь, боху АллахӀ Дала, эхарт а дитина, хӀара дуьне лехнарг милла велахь, боху АллахӀ Дала, боккъалла а цуьнан верза меттиг жоьжахате ю-кх. Бакъ ду, АллахӀ Делан макъамах кхийнарг милла велахь, кхана догӀур долчу къематдийнахь шу ша цу Далла хьалха хӀуттарг хилар, Дала хьесап дийриг хилар, оцу доккхачу дийнахь цу Далла хьалха хӀуттарг хилар ша, и хиънарг милла велахь, цуьнах кхийринарг милла велахь, шен дегӀан безамаш, шен дегӀан лаамаш Дала хьарам динчух юхатоьхнарг милла велахь, боккъалла а цунна верза меттиг сийлахь хилла йолу ялсаманенаш ю-кх, боху АллахӀ Дала табарака ва таӀала. Дала шен элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахью доссош, и сий долу китаб, сий долу Къуръан хӀо лаьтта букъа тӀе доссарца, дерриге халкъ, элчан уммат, Делах тешнарг, элча бакъвинарг, Делан дин чохь сецнарг декъала хили-кх, нуьре хили-кх. Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يلج النار رجل بكى من خشية الله». Жоьжахати чу гӀур вац-кх АллахӀ Делах кхоьруш, бӀаьргех хи даьлла вилхина волуш волу стаг жоьжахати чу гӀур вац аьлла-кх. АллахӀ Делах кхерар хӀун ду? Дала вайна тӀедиллина долу амру, нехьи кхочушдар ду-кх. Дала вайна тӀедиллина долуш долу амру — ламаз, мархий бутт кхабар, закат дӀадалар, шен ницкъ кхачахь хьаьжин цӀа вахар, Дела цхьаъ вар, пайхамар бакъ вар. Дала ма де аьлларг хӀун ду? Дала хьарам дина долу къаьркъан маларш, я дегӀ дахош йолу и тайпа йолу хӀумаш, хӀума лачкъор, тешам бар, ямартло, пуьчаш биттар, къера дуй баар, дерриге а Дала хьарам дина ца магийна хила долуш долу хӀума, жоьжахати озош долу хьарам хӀуманах ларвалар ду-кх АллахӀ Делах кхерар. ХӀокху безачу мархий баттахь, хӀокху сийлахь еза хан чохь вай Ӏамал тоярехь, вай амал Делан динехь, хазачу новкъахь, тӀарикъатехь нисъярехь къахьега дезаш ву-кх вай хӀора а. ХӀунда аьлча Дала Шен сийлахь хилла долчу Къуръан чохь боху вайга: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. АллахӀ Дела къомехь дерг хуьйцур долуш вац хьуна, цу хӀора стаг, хӀора адамо шен дегӀехь дерг хуьйцуш и вацахь. Кхана догӀур долчу къематдийнахь Веза хилла волу АллахӀ Дала Ша жоьжахати латийна, халкъана хьесап деш, и доккха деза де дӀахӀоттийначу хенахь, жоьжахати чуьра цӀе араер ю аьлла-кх, лам санна йоккха а йолуш. Делан элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу цӀеран дуьхьал дер ду аьлла-кх. И цӀе юхатоха гӀерташ, цара эр ду: «ХӀай цӀе, хӀай жоьжахати, ламазаш деш хилла болчу нехан хьокъа дуьхьа, Делах кхоьруш хилла болчу нехан хьокъа дуьхьа, марханаш кхобуш хилла болчу нехан хьокъа дуьхьа, сагӀанаш дохуш хилла болчу нехан хьокъа дуьхьа юхаерзахьара», – бохуша, элчан уммат дуьхьал даьлла кхойкхуш хир ду аьлла-кх цу жоьжахати. И жоьжахати цӀе юхаерзар йолуш яц. Оцу меттехь Жабраил-малайко кхойкхур ду аьлла-кх вай элчан Мухьаммад-пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, хьан умматан катоха араяьлла ю хьуна и жоьжахати. ХӀара кад хьаэца боху хьоьга веза хилла волчу АллахӀ Дала. ХӀокху кедахь долуш долу хи цу жоьжахати цӀера тӀетоха боху хьоьга». Жабраил-малайко шега хьакховдийна хилла болуш болу и кад хьа а эцна, цу жоьжахатина тӀетуьйхира цу чохь долуш долу хи, и жоьжахати цӀе лап аьлла дӀаелира. Делан элчано хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Жабраил, оцу кедахь долуш долу хи хӀун хи дара те?» – аьлла. Жабраил-малайко элира, Ӏалайхиссалам: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, цу кедахь хилла долуш долу хи хьан уммат Ӏесанех бӀаьргара делла хилла долуш долу хи дара хьуна, АллахӀ Делах кхера а белла, Деле бирзина тоба а дина, хьан уммат бӀаьргара делла хилла долуш долу хи дара хьуна цу кедахь хилларг», – аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдо-кх вайна: АллахӀ Делах кхийрина болу бӀаьрг, АллахӀ Делах кхоьруш билхина болуш болу бӀаьрг а жоьжахатено багор ма бац, аьлла-кх вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Веза хилла волчу АллахӀ Дала боху-кх: «Ва Ӏиззати», шен сийлаллора чӀагӀо еш боху АллахӀ Дала: «Ла аджмаӀу Ӏала Ӏабди хавфайни ва амнайн». Ша шен лайна тӀехь ши кхерам гулбийр ма бац ша, ши тешам гулбийр ма бац ша. «Ва иза хафани фид-дунья аммантуху йовмал-къияма». Дуьнен чохь и шен лай шех кхоьруш, ша хьарам дина хилла долчу хӀуманах ларлуш, ша омра дина хилла долу хӀума кхочушдеш лелла хилла волуш волу, дуьнен чохь шех кхийрина волуш волу шен лай, кхана догӀу долчу къематдийнахь цунна и тешаме вийр ма ву ша. Цхьа а кхерам хир ма бац цунна, боху АллахӀ Дала табарака ва таӀала. «Ва иза аминани фид-дунья ахафтуху йовмал-къияма». Дуьнен чохь шех кхера а ца кхоьруш лелларг милла велахь, боху-кх, кхана догӀу долчу къематдийнахь кхерам хир ма бу цунна. Кхана догӀу долчу къематдийнахь ша кхерор ма ву иза, шен Ӏазапца, шен кхелаца, шен нийсонца ша кхерор ма ву иза. Цхьа а шеко яц, АллахӀ Дела шен лайх къинхетам бан лууш. Дала вайх къинхетам бан, вайна совгӀатана баийтина бу-кх хӀара мархийн бутт. Вайна шена чохь Дала умар елла, хан-зама елла, могуш-маьрша таханлерчу дийнахь, Дала шен хӀусаме хьа а далийна, хӀокху еза сийлахь хилла йолуш йолу хан чохь шена дуьхьал хӀитто, шена Ӏибадат дан, шен лайш гулбина-кх АллахӀ Дала, вайх къинхетам беш гулдина ду-кх вай тахана хӀокху сийлахь хилла долу деза шен хӀусамехь. Цхьа а шеко яц, хӀара Рамадан бутт Дала элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммат бутт бу хӀара аьлла, вайна совгӀатана, эзарнашкахь, эзарнашкахь, жоьжахати баха хьакъ хилла болуш болу элчан умматера халкъ таханлерчу деношкахь, хӀокху деношкахь АллахӀ Дала эзарнашкахь, эзарнашкахь Дала вортош хьалахуьйтуш ю-кх жоьжахатин Ӏазапах къинхетам беш АллахӀ Дала. Цундела муха кхобур дацара таханлера марха, муха йогӀуьйтур яра хӀара еза сийлахь йолу зама, АллахӀ Делан омра кхочуш ца деш, марха а ца кхобуш, муха лелар вара бусалба стаг? Муха лелар вара бусалба стаг марха а ца кхобуш? Тахана шен дегӀан там леха, шен дегӀан хьогалла дӀа а йоккхуш, шен дегӀан дегӀ дузош, яам юуш муха лелар вара тахана веллачул тӀаьхьа кханалерчу дийнахь цуьнан дегӀ талха а телхина, цуьнан дегӀера яхкелла хьожа а йохуш, улле а гӀорталуш воцуш, дӀахӀуттур долуш долу догӀмаш ма ду вай таханлера дуьнен чохь. Тахана муха кхобур дацара? Муха шен дегӀ лардеш, Делан омра кхочуш ца деш лелар вара бусалба стаг? Дала лардойла вай. Дала лардойла вай Делан омра кхочуш ца дарх. Дала лардойла вай массо а вочу хьарам хӀуманах. Веза хилла волчу АллахӀ Дала боху: «إذا أراد عبدي أن يعمل سيئة فلا تكتبوها عليه حتى يعملها». Веза хилла волчу АллахӀ Дала боху вайга, шен лай цхьа вон хӀума дан цунна дагадеанчу хенахь, и цунна дагадеана хилла долу вон хӀума дӀа ма язделаш, боху АллахӀ Дала малайкашка, цо и вон хӀума дина дацахь. «فإن عملها فاكتبوها», нагахь санна цо, цунна дагадеана долуш долу и вон хӀума цо дахь, цунна дӀаязделаш «بمثلها», цо диннарг, и дина хилла долуш долу и цхьа вон дӀаязделахь цунна. «وإن تركها من أجلي», шен дуьхьа цо и шена дагадеана хилла долуш долу вон хӀума ца деш, и дитахь, шен дуьхьа цо и дитахь, «فاكتبوها له حسنة». И цо дитар бахьана долуш, и вон хӀума ца деш цо дитар бахьана долуша, цунна дуьхьал дика дӀаязделахь, боху АллахӀ Дала табарака ва таӀала. Эццул сийлахь, веза, къинхетаме ву-кх вайца АллахӀ Дела, вайх къинхетам бан лууш ву-кх Иза, вайх комаьршо ян лууш ву-кх Иза. Бану Исраилаш замангахь, Муса-пайхамар замангахьа, цхьана юьртахь вехаш Ӏеса, песакъ стаг хиллера аьлла-кх. Дерриге а охӀла, и юрт гӀеттинера аьлла-кх, и стаг шен Ӏосаллех вухаваккха. И нислур вацара те, и толур вацара те, и Делан динехь нислур вацара те аьлла, цу ерриге а юрто къахьийгара аьлла-кх, и нисван гӀерташ. И цхьа песакъ стаг, и цхьа Ӏеса стаг. Нис ца велара иза. ТӀаккха цу юьртахь бехаш болчу наха АллахӀ Деле валхийра иза. ХӀай Везан Дела, и песакъ стаг бахьана долуш ахь жоьжахатин Ӏазап доссадарна кхоьруш шаьш шайна тӀе, хӀай Везан Дела, шайна юкъара дӀаваккхахьа иза аьлла, цу юьрто Деле валхийра аьлла-кх и песакъ стаг. Веза хилла волчу АллахӀ Дала омра дира-кх: «ХӀай Муса, шайна юкъахь вехаш хилла волуш волу и песакъ стаг юьртах ваккха иза», – аьлла. Шега Дала дина хилла долуш долу омра кхочушдеш, юьртах ваьккхара иза, и стаг кхечу юьрта вахара. Веза хилла волчу АллахӀ Дала юха а омра дина, кхечу юьрта вахана а вахана иза, эцу юьртара араваккха иза аьлла, эцу юьртара араваккхийтара иза, эрна ара араваьккхара иза. Цхьа а ялта а доцуш, цхьа а диц, том боцуш, цхьа а акхаро йоцуш, цхьа а олхазар доцуш йолчу метте эрна арахь витара иза. Оцу меттехь лазар кхийтара аьлла-кх цу стагана. Лазар кхетта, вахьа вуьйжара иза лаьттах. Корта лаьтта тӀетаьӀара цунна. Оцу меттехь узам беш, Деле кхайкхара аьлла-кх иза. Я Раббана, хӀай везан Дела, шена хилларг хӀун ду те? ХӀинца шен нана шен коьртахь елхьарий, шен корта хьа а лаьцна, шех къахеташ воьлхур ма яра иза. ХӀай везан Дела, шех хилларг хӀун ду те? Шен да шена хьавелхьарий, шен дас гӀо дийр ма дара шена. ХӀай везан Дела, шена хилларг хӀун ду те? Шен доьзал шена уллехь белхьарий, ша кхелхинчул тӀаьхьа шен докъана тӀехь боьлхур ма бара уьш, аьлла, дохко а воьлла, веза хилла волчу АллахӀ Деле кхайкхара аьлла-кх иза. ХӀай везан Дела, шена тӀехь боьлхур ма бара уьш. Юьртах ваьккхина, хӀара шайн да аьлла, шен доьзал шена тӀехь боьлхур ма бара. Юьртара лаьллина, Ӏеса хилла волуш волу, хьан омран муьтӀахь ца хилла волуш волу, дех-ненах къаьстина, йиша-вешах къаьстина, Ӏуьллуш хилла волуш волу ша, шен доьзал шена тӀехь боьлхур ма бара. ХӀай везан Дела, аьлла, Деле кхайкхара иза, шен дех-ненах къастий ахь ша, шен доьзалх, шен хӀусамненах къастий ахь ша, хӀай везан Дела, хьайн къинхетамах ма къаставехьа ша. ХӀай везан Дела, хьайн комаршонах ма къаставехьа ша. Шен Ӏосалла бахьана долуш, жоьжахатин цӀарахь вага ма вехьа ша аьлла, Деле даггара тоба а дина, Деле кхайкхара аьлла-кх иза. Оцу меттехь веза хилла волчу АллахӀ Дала, табарака ва таӀала, хьурул-Ӏийн мехкарх зударий бахийтара аьлла-кх. ХьурулӀийн мехкарх цхьа зуда яхийтара, ненах тарйина сурт долуш. Цуьнан коьрте ваха хиира иза. Малайк дахийтара аьлла-кх, дех сурт тардина. Жима ши бер дахийтара аьлла-кх, цуьнан шина берах сурт тардина. Цу Ӏеша стага шен ши бӀаьрг дӀабиллира, дӀабиллинчу хенахь шен гонда, шен да-нана, шен доьзал гича, «АлхьамдулиллахӀ», аьлла, Далла хастам бина, дӀакхелхара иза. Цул тӀаьхьа веза хилла волчу АллахӀ Дала Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, омра дина: «Иштта цхьа эрна арахь вели ву хьуна авлияах, гӀой циге, цунна гӀуллакхе хьажа, и лийча а вай, кечвай, дӀаволла иза», аьлла, Дала омра дира аьлла-кх Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам. Муса-пайхамар Дала шега дина хилла долу омра кхочушдеш цу эрна ара вахара иза. ДӀахьаьжча, ша юьртара араваьккхина волуш волу и жима стаг вара, и песакъ стаг вара цигахь велла Ӏуьллуш. Муса-пайхамара элира: «ХӀай везан Дела, ахь шега омра дина, ша юьртах ваьккхина хилла волуш волу песакъ стаг ма ву хӀара-м», аьлла. Оцу меттехь элира веза хилла волчу АллахӀ Дала, табарака ва таӀала: «И юьртах ваьккхинчу хенахь шега гӀийла узам беш шега кхайкхара хьуна и шен лай. Ша лелийначунна дохко а воьлла, шен дех-ненах къастий ахь ша, шен доьзалх, шен хӀусамненах къастий ахь ша. ХӀай везан Дела, таханлерчу дийнахь хьайн къинхетамах ма къаставехьа ша», аьлла, шега кхайкхара иза. Ша цунна жоп делара хьуна. Ша цунна гечдира хьуна цуьнан къиношна. Ша муха гечдийр дацара, ша муха бийр бацара цунна къинхетам, эрна арахь, шен доьзалх, шен дех-ненах къаьстина велла хилла волуш волу стаг, стигалахь хилла йолуш йолу и ворхӀе стигал цуьнах къинхеташ, йоьлхуш хилча, ша муха бийр бацара цунах къинхетам, массо а къинхетам бешчарел тӀех къинхетам беш верг ма ву ша. ша къинхетам бина гечдина хьуна цунна аьлла, веза хилла волчу АллахӀ Дала гечдира аьлла-кх цу песах стагана. Цхьа а шеко яц, лераме бусулба вежарий, Ӏосалла йолу вайгара, гӀалаташ довлу вайгара, Дела реза воцуш долу хӀуманаш довлу вайгара, делахь а, маца йогӀур ю те зама, вай Деле дерза дезаш, вай тоба дан дезаш, вай Деле гечдар деха дезаш, вай Дела реза воцуш долу хӀума вай догӀмашкара Ӏаддита дезаш? Зама тӀе ца кхаьчча вайна, лераме бусулба вежарий. Тахана Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь билгал ма-дарра: «التائب لذنبه كمن لا ذنب له». Шен къин, шен гӀалатонна тоба дина Деле вирзинарг мила велахь, боху-кх, къа доцуш волчу стагах тера ву хьуна иза. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал дина-кх. Тахана вай цхьа дика Ӏамал йича, АллахӀ Дала 10 дика цунна дуьхьал вай яздеш хилча, вай йина хилла йолуш йолу вон Ӏамал дуьхьал цхьа вон бен Дала яздойш ца хилча, вай ойла ма езара, ма къинхетаме ву-кх АллахӀ Дела вайца. ХӀокху езачу ханна, хӀокху беркате йолуш йолчу ханна, лераме бусулба вежарий, шуьга кхайкхам беш боху ас: Делан дуьхьа, АллахӀ Дала вайх къинхетам бан бахьана хилийта, Дела реза волуш долу хӀума Делан дуьхьа цхьа хӀума тӀелаца деза-кх вай. Муьлхха а ша вирд доккхуш вацахь, шен устаза шена тӀедиллина хилла долуш долу вирд, шена билгалдина хилла долуш долу вирд даьккхина а, ша вирд доккхуш вацахь, хӀора ламаза тӀехь бӀозза «Ла илаха иллаллахӀ» аьлла вирд даьккхина а, я пайхамар суннаташкахь ледарло еш велахь, пайхамар суннат лардина а ламаз, я коьртахь хӀума лелийна а, муьлхха АллахӀ Дела реза волуш йолуш йолчу Ӏамалх шен Ӏамал тойина Делан дуьхьа таханлерчу дийнахь, хӀора стаг ву-кх шен дегӀехь долуш долу хьесап тӀех дика хууш. Делан дуьхьа тӀелаца деза-кх вай. Дала вай кхана догӀу долчу къематдийнахь, тахана вай Делан дуьхьа ният дина тӀелаьцна хилла долуш долу хӀума бахьана долуш, Дала вайх къинхетам бийр бацара те, Дала вай мизан-терза даздийр дацара те аьлла, Делан къинхетаме дог дохуш. ШозлагӀниг, АллахӀ Дела реза воцуш долу хьарам хӀуманах таханлерчу дийнахь дӀакъаста а деза-кх вай. Делан дуьхьа вай цхьа хӀума тӀе а лаьцча, Делан дуьхьа вай догӀмашкара сийсаза долуш долу, Дела реза воцуш долу хӀума дӀа а къастийча, бийр бацара те вайх Дала къинхетам? ХӀора стагана ма хаьа шен дегӀехь хилла долуш долу гӀо, гӀиллакх, Дела реза воцуш долу хӀума. Пуьчаш биттар хуьлийла иза, я стагана тӀехьаш лер хуьлийла иза, я ямартло хуьлийла иза, я Дала хьарам дина хилла долуш долу маларш хуьлийла иза, я озарш хуьлийла иза. Муьлхха а шен дегӀаца ойла а йина, хӀара хӀума соьгахь ледар ду-кх, хӀара соьгара ледарло ю-кх Дала мукъалахь Делан дуьхьа. Дела реза хилархьама, Дала сайх къинхетам бархьама, Дала мукъалахь, хӀара цхьа вон хӀума сайн дегӀера дӀакъастор ма ду ас аьлла, Делан дуьхьа цхьацца хӀума, цхьацца вон хӀума дӀакъасто деза-кх вай. Веза хилла волчу АллахӀ Дала Шен нийса хилла болуш болчу новкъа нисдойла вай. Дала Шен хаза хилла йолуш йолу ялсамане лойла вайна. Тахана беркате Рамадан баттахь Шен хӀусамехь, Шена дуьхьал хӀитта, вай тахана хьакхайкхаре терра, кхана догӀур долчу къематдийнахь Шен хаза хилла йолуш йолу ялсамани чохь, Шен хаза хилла йолуш йолу хӀусам чохь Дала тахана цхьаьна тохаре терра, цу хӀусамехь Дала цхьаьна тохийла-кх вай. وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.